Comisiynwyd y darn gan gwmni balei Mark Morris yn San Francisco yn 2008, ac mae tri symudiad i'r darn, ac yn y symudiad cyntaf mae John Adams yn cyfaddef iddo fe gymryd rhythm o sgertso nawfed Symffoni Beethoven a'i ddefnyddio. Ac mae'r symudiad cyntaf fel brwydi'r rhwng amser cyfansawdd a'r amser cyffredin. Ac mae cyfleu bob offeri'n fod yn eitha virtuosic ac yn unawdwyr. A wedyn, yn yr ail symudiad, mae hwn dipyn bach yn fwy rhamantus, a mae John Adams yn dangos sut mae fe'n trin yr offerynnau pan maen nhw'n cyfeilio ac yn creu lliwiau arbennig iawn yn y cefndir. A'r trydydd symudiad, falle fy hoff ddarnu, gorymdaith gyflym, gyffroes, ac mae'n llawn rhythmau trawsacennol. A hefyd mae llawer o ffanfferau yn enwedig yn yr offerynnau pres, a mae hwn yn rhoi rhyw fath o arddull eithaf arwrol i'r cymeriad. Ond wrth i'r symudiad fynd yn ei flaen, mae'r egni yn graddol ddiflannu ac erbyn y diwedd mae'r darn yn gorffen yn eitha tawel. A dwi'n meddwl bod hwn yn effeithiol iawn a dwi'n siŵr y gwnewch chi fwynhau.